Bahumukhi Samabay Samiti Limited along he. Karbi Anglong pen ke kadokave bang 400 ra bat doji. La bang 400 ra bat ke inut along neli chini ateng pulote akom neta hala a-post amokhai he. A-post amokhai la akom la areng kangdai atum abang ke la koson la sweeper lason ta dodo, anke cleaner lason ta do. Latum aphan pote ko-an suri phokep, mane suri throkkep ason he. Ta lapen kethe atum hala FA atum do, mane field assistant atum do, lapen organizer do, LDA do, lasi latum aphan an akangtui areng abang pote lakh isi, lakh isi ra chitim, lakh ni abat kipi ta do. Anke nanglitum labangso tangka pidet ke nanglitum appointment letter lason? Appointment letter kadokave ke lahenlo ho. Lahenlo appointment letter la bela nai pike lapen la kaprek ke nangpipilo. Neli kepivek abang ke, neli pivek abang lakh isi. Lapu la netum pi abang ke lakh isi ra achitim hajar phokep. Lapu lapu bong lo jalo. 50,000. Labang ke hajar phokep si kipi. Lapen nelitum a-group ke dopik lang he. Pini amat ke non amat ke, la non amat ke la-an si, la kechehang abang, chehang chot lang. Lasi la non aphrang abang, ya abang ke alangtum la nelitum aphan jongsi respond nang-en-e. Lapu tangte nelitum ako la group atum do tema, laso ahut abang si ako nelitum monit chephasi he. Lason nelitum la kethe keding along pen chenglok. Hala EM CM along pen chenglok. Lason thak DC along pen chenglok. La alanglitum pen pensi. Mane ako lason non asai deng tupo. Tapi nanglitum tangka pinandet pen income kon rak. Labang 2022, 2022 kono July chiklo mati. July chiklo malo. Non an ke ningkan hini abat kali alo. Nanglitum aphan labangso voreng ahoi nangpekpo, nanglitum aphan nangkechap, nanglitum hem antong ke bang ma, mate ke hadak bank antong ke? Labang pute kali, labang pulote ladak la bank along si, mane monit atum chethan chethan le he. Ladak ladak, mane ladak do, ladak do, pu ma nelitum aphan ta la jirpo atum pen lason nangthan ma hala bank along damlo. Amatsi a bank along abang ke monit atum mane chepeksi un-e adim he. Chepeksi un-e ma la avoreng avar side, avoreng pine ta la-an kesung kali je tangka le kepilo te laso arni pen amatsi mane tangka ta nang receive dundetpo. Receive kadokave ta nangpipo, appointment abang ke hopta isi lote appointment chelonglo. La lason appointment letter abang si. La Jorhat pen ne pine labang si nangpale le hadak si head office ta ho. Anke hopta isi lote appointment lason appointment nang, appointment abang nang hodai phit phit jalo. Ami akam abang ke nelitum aphan nangpicheng abang ke chiklo jon pen lo pulote salary abang ke chelong phit phitji pusi nangpu. Amat non an abang ke salary chelong kalilo la nelitum. Aphi mane nelitum non nanglitum aphan nangkehang nangkok athe abang ke non nelitum abang ke laso tangka kipidun atangka pen mane laso a bank he bond detlo. Angsong pen nang bond cheklo, Jorhat pen ta. Amat ladak ta Diphu ta bond cheklo, la chechinidet pen ke nelitum la neli pivek ke Dhonsing Timung aphan. La chechinidet pen ke nelitum tangka, mane ladak ke illegal lo pu, mane nelitum angrin dolo he. Amatsi tangka kam klemklelo, pu apotsi tangka si chehanglo neli abang ke. Lapu neli dak lang thai po. Tangka chehang lok ta neli ningkan isi bak ta susilo. Nangkechechak ta batai dopiklo, tangka nangchipipo, nangchipipo pu he. Nelitum abang ke la kam jongsi mo aphi ahokpet pusitame laso akam abang ke nangnelo apot tangka nangchipi nai pulo. Alang ta nangchekroilo. Amatsi la tangka nangchipipo pu nangchechak pini an ke ningkan sita susilo. Alang along pen mane SMS ta kachechat lahai ta do. Lapen alang pen la voice record lahai ta do neli along he. Lasi la tangka abang ke neliphan, nelitum la angbong along ta neli, angbong along neli keso ta do. Laso ta tangka chehang neli hem asor, neli hem asor amen pen mate ha. Neli hem asor nang nangdun un-e lo. Amatsi laso ta tangka chehang laso. Nangkok ke lo. La bank along la jon undetlo. Amat akam abang nangpachun pupu pulo amat ke pidunlo, poisa ne ta ave, ne gari pu poisa avelo amat ke nangpi longpo ladak kam klem lote amat ke gari ta mini abang ta bidi avedetlo, konat pensi tangka longpo ma pulo amat mathalo. Laso akam longdun chit pulote asapso avarsai iphrang mesenpo pu matha ma gari abang chepalardundetlo. Amat chepalardet pen akam pidunlo 50,000. 60,000 ing pu. Amat chiningrilo sar avedetlo, amat 50 pen nangkroidetlo. Amat 50 pilo. Amat nangphan ingke abang ke kopi anghoi si nangpi ke? Nephan abang ke FA le klem si nangpi. Amat FA si, son akam abang FA akam si. Nang labangso tangka pidun nangphan ta appointment nang pen nangli akam klem-iklo ma? Oh, neliphan chonghok chetha, nangliphan der chetji chiklo jon hisap ma hopta hini. Ante appointment letter nangle pu pulo, appointment letter abang ke nangle ke nanglelo, jo lahelo. Amat ke non abang ke koson jalo ne amat akam abang chokchedet. Labangso appointment letter nangpidet pen nangli chiklo jon ko-an bak lo nangli kam klem pen? Ini ke netum aphan a group nangthak da. Arni son di hopta isi along nini dam nangpo mane dak a group 10 jon tame 15 jon tame hedi. Lason tu ingke dak sui mari dam nangpo, arni abang ta dam nangpo, sui ta chumari dam nangpo dak. Attend dam nangpo. Son ta dambom. Salary abang ke chiklo jon ta longle lang? Chiklo jon ta longle lang, nangpipe salary abang ke. Chonghong chetha akam non office kam klembom lang. Lasi non chonghong chetlo, longdappo, longdappo pusi nangchakbom, ingke non anta ingke akam abang nangpachun pipe alo ya lasi. Netum abang kachiningri abang ke lapulo. Prapjin pen netum aphan lasi non abang ke akam abang ta nangnelo pusi kamathalo lasi. Nangtum nang kachiningri abang ke lapulo lasi. Poisa abang nahok pen tame nangchevoi-ikdet det pu ya lo, non abang. Nangli abang komat arideng si tangka pidun-ik longle? Ne abang ke la Raju Teron. Raju Teron konat asor ke? Labang ne la-an chinine ne ta. Hadak bank along asar lo pu ma hedi. Amat hadak si kipilo, 50,000 pilo. Te nanglitum non nangli labangso Raju asangho aphan nangli phone kori, nangli phone number hai lapuson do? Neli phone number hai ave, anta me pu-ik atum lahai atum abang ke do he. Pu korpo ahut pen chingki longlong, hala mira dak long ma chingki longlong pu. Amat aphi ong non abang ke kor ta longledet titi pusai de. Alam abang ke. Amat lasi nahok tame paprap pen nangpi te pialo. Kam netum ta kasisaklo. Pu ne tame bang along choram pensi kipidun pu-ik ta sonlo. Lasi nangpi te piserang pialo lapen non abang ke mo netum ta a group do-olang nonsi. Mane non abang ke pachini pu ajatlo lasi mo. Lapen pangsamri pulote netum ansose a group chehang thu nangkok pu. Arleng chehang si. Arleng chepa-ong thu nangkok pu. Lasi. So dai di chingki longle pinlo. Neli abang ke kono 10 din ne alom mane phone ekada ringbom mati. Phone ringbomlo, amat phone abang nang receive si, amat alang anerlo la 10 baje, 11 baje alom pulote alang busy busy lo mati. Amat busy busy pu aning siksa, oh, amat SMS abang si, message abang si neli hanang pidai jalo. Message abang ke kopilo neli Monday pulote Thursday arni alom alamlo. Neli alangphan ne call. Amat si le alang abang pulo Monday 12 baje arni le chingki nang pusi pu. 12 baje apor. Monday arni. Neli Thursday si call mati. Monday 12 baje apor chingki nang pulo, amat si netum ta neli ta ning chethelo. Chingki longpo pu jalo. Hala next la Monday nangchelelo, neli apar phone call lo, laso arni pen amat ke phone aphan nang receive silo, respond masi neli non ta. Jo lason ajat, amane la, amane lason ajat, laso amane abang ke Dhonsing Timung pu alang halo. Poisa nangchechak, batai batai nangchongthui la halo. Langdam pulote nelong 2 lakh abat an pi pu nangpo. Ai kom nang ke 50, 60 pu nangpo. Pulote inut dak a crore ke le roi pu direct ekdom laso pu mention pu nangtha. Le ta leji, adha phir tum sab han no dui bang an. Phli pute.